Obiake gima umwanchi umurigeria bigitaseni kia Ndezi TV ni goyaragire nse moya yabono marogoba senero bere boikirano kwene kebunango koletranda mangana magia munabereka gwateka kora chingongo chansi inyechense astinse mochichi mitandao sense moya Facebook na bakwenda gutobwatia wetra Ndezi TV News Digital na biga sense media YouTube wetra Ndezi TV News sense moya website na bakwenda wetra www.ndizitv.net iritrane Frida Kerubo noliokaneke mna chivi channel yogiria gukira sole asenchira yabene nere Petra Mokeira astinse moche biorkelio niko tokobwatanere Lydia Moseto skato nyigera kwirana ndasegeke kekerubosyo elinde ngumanya mange asenchira iyo wikirano. Mansi umurigereria ngo kwaligani bene linde tobeto gosanga sobwamo bochaka bano iga goika omoelio amayaye bire bigani gotoko yachaka kura sorgo ngorwa gusi asengo kumenya buna nga nonya nenibo yokobasira bali bamenyete nobolema korwa ase binyoro nigo abange bagendete gochandika ikegera nigo enibeyo etaliko bage kubayikira imeyenka yomugaka James Nyangware ase Rokia Bogetaurio machuriri ati yotoka ase wodi ya Gesima nigo babere bagwesoke bene nabo igo konogania gosirwa asokweni kebuna babere bakwegendereria ase enkeyo nigo bakweni kebuna umusubati gosomongina kimma nigo aberika gorwara asege kakemiaka 5 ase kolende babere bagotumika enibo yabo yonsi elinde kumurwareria ase gukirabo no iga babere bakoererwa nabo igomongi na kemuma taraba gakubwena mulikito Polycarp Okara na mange nimeyengeje iga y'umugaka James Nyangwara asekenyerekea kyamachuriri ati imeye wadi ya Gesima asitukomera namo nenkeje bagendete gwetera uburoro bunene kuwatekana mo numuriro yibawate ase kabono kimyaka gwetanie myaka 5 nebere nabache tole biya tukagendera robolemi agaika gatika bira akachaka kanyaro bokongu pakabuna ikirete igabona pakabuna kwamete Patrice Kemuma niga ibore tubuya boigo akanyomogo cha senkeyiga asabete gakokora imirimo yahe asumuke bunenjire yamayogo kinya abana baye kurinde niga nyoro bole mamusi abano una akwerera nasoka naona ringi buya bakorega siyane naringo muremi omokongusa narekore mendagirawo yacha yangu eroneka 2012 ngansa koihuna nansa kina inoka ngansa koihuna mbube isa maruhana ya magoro kurwa magoro ngacha ngansa magoko ebyara yengo chikubwate binto koihuwa betindi konyara nganya kuhebetereri ngwanda chinyagitari yamateyega niwe yatemere kumwetana nese chinyagitari abunenjire ya moyo kwenyorera ubugwenya asabatumikire nibo yabo weikabono bahereirwe buna bakwerera chombe na bwate naoni bikiaelire emogondo na rekolema yonsi na kombo iri bakabono ndoche ngasita yo igongereire samarita njenguru profile nyewe yewa nchomoke bono yigirite bene bese bintu byakoni byatumeka yikabikaya mungino no muntu orenge bukoli orenge utorigende buna abana na twenzie family twamutegemera lakini yegaika totarete ni nabona twakole school gatora abana baga akabona achaka kurwara kana kurwara ngake onje kana gitari nonye nabo nigo bakweranga nigo batemere kuryo bokonye kurwa se chabisitire chigo sekasegera abantu abwatoborema gosemba nyoro gosirwa kurende nigo mukyobo taribora matunda egento bakendrete wichanira kutwaika bagatote bindo konyara kubeka umuntu uyu gose ko register system baka momo kimomorenda mbaka gaiga ni ibero mujanda monene zingi umuntu kumuruzina nyomba kumobeka isiko igere kebarwa kumubwata igako iguchungwere nene morente gari mwani kumobeka na nyagitari kero kende igakwanga gosige gusinyege yakobeke barwa twajire kuganinga kiya ko register nera sasa bare maf yazinyire
lakini ibi byonse byatumeire byabeire gasi enkongo ntoranywa rundu gucha amurigeri amurejeste wani amateka nigo yahesokire na kuburi unde bwensi obwatongojo bwogwancha kurwase ti serikali chonsi elia igoro namone serikali ya county na onde oraga nigo konya amateka kubakonya elio wotoria umuriro yoiga ogendere koba gakobo muzigo munene gochasi amateka asibaganire kugolirwa nganonya ne wheelchair ebera konya kurusyo mu roiro yoiga kuro nyumba gochesiko asenchera yobwororo asawa Samaria unde bwensi oratwara mawira andi oratwara enkoro y'ogwancha nawakondorera mawira angonye gakina nekero kera none okobogori ndire goko bigasi ibisima bwode ntobwate mu MCA yoratutinya mina ntobwate kirivumba negizairo buno mupunga na nonye no mugavana nyaribo no mu women lab Jerusha mumanyi kairite namanye toba konguga bangina muna buno yorenso ko imokiwa sokiwa soigunyomba no andaka uri uraga niko gwaziriana no mungina ita kumwa krezini gusekonyora kendegeke kende yonse nabo to appreciate no kumwa krezini mukwani ura mugambi nabo to appreciate namba ya ire 0713 33 26 94 gakorokwa Beatrice Kemuma Nyangwara nara Marita Karenta Beatrice Kemuma Nyangwara ginko reporter getasini kya wanjete kya Ndizi TV kurwase kinyoreke iga kia boge taurio machuri ya time ya sublocation ya Nyamakoroto wadi ya Gesima ya county ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp okara nogo semere goitobuna enkeyo nebege konyora ogosiro na boigo kogendera no bugima bwabo konda somo nchimulengo kunyirenga onye kubwato moyo bukubwa na boigo koganite gokonye enkeyo na bokubatomera getoro kyago ochia ase namba yisimi ye noti is ibere eyemo isato ibere isanone kianda inye 071 333 2694 erindo bego kubakonya gotegana nayo mwanchi muri eria ni gotokwera na wikase county ya Kisii asingo kumenya bina nigo omogoko na boigo mochengo obagoko bwatanse litko liarero asigeti kemeyega kya Nyakoe magiga hiyo mara yawe getaseni kya Ndizi TV daiponasanya kubwatanigwa enyangi numuyega obako wikiraniwa nabarali getaseni kya Ndizi TV nabarali akorwa ase chinyomba cyoboralia imerogongo rwagusi na boigo abarai bakogokera egetambukero kyabo daipon na boigo Elvin ase okoba egenteke makondo muri kito job maangi na bakawekera na sense meyo na boigo gotwariganiria orobotiro kubatia Egetabu kyomuchakano ibere omustari oikumi na gatano na gatato egegotebanga Nyasaye akarurambia mwanyabantu taba erebieka kurende akamoa omokonyi omobwenerete. I, Dipon Ugato Asanya, my wedded husband, I solemnly, with this oath, nigo yaba omochengo omonene Chingaki omoraria Ondizi TV Dipon Asanya abagako bwatanigwa enyangi no mwanchio ye Elvin omoyega okoreka ansegeti kemeyega kia Nyakoe gegotoka imewode Nyakoe ebunga kitutu chache South county ya Kisii nomoyega oikeranwa n'abageni ao bakorawa n'abaralikorwa Ndizi TV abairi abasani naboigo abamate babanchi aba bonsi babere. Haleluya! Ambia mwenzako siku ni leo. Omoyega oyunigo chaka ase etengo kurwa saba mura naboigo abasubati. Asaba nchi ababonsi babagosoa asenchera bene na kuiriatirwa na kogokerwa n'umuganda omunene w'abantu oikerana ase aya
omoyaga obagokora wane kanisa asomorandia abagakwira libaga lya bene kubarandelia nabo ikukubabwatania abanchi abwo. That he honored a marriage festival with his presence and wrote there the beginning of his miracles. This marriage unto you, Lord. We pray, my Father, from this moment, your spirit and your power take over this couple. Chingaki Dipon na Elvin baba bakurwa ira uchigwanchana na komenya ase omorembe bakobwacha chira baba kolia litukolia rero. I will love her. I will love her. Comfort her. We cleave only unto him. So long as we both shall live. So long as we both shall live. So help me God. So help me God. Twashangilie. Abarali baikirana ase omoyegoyo mbabaganelia amaya. To my sister Elvin and Dipon, I wish you all the best. To Dipon and Elvin, congratulations, but esabari mbona ya chakiri. I wish you the best, Elvin. Sikomo gako, Dipon. Sikomo gino. Asante sana. Kwa nyondo mtu kutura, wacha tuacha kesho mapema. Msese niweke na saa sisi familia. Jere tumusidi Yesu Kristo. Milele na milele. Na Ibrahim niri kwa Mungu atanzi. Ya maisha mema na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Shukrani sana. Asante. Nawatakia kila la heri. Ndoa iko na mazuri na iko na mabaya, lakini mvumiliane kwa yote. Nashukuru. Ni Lontiri, Getembe TV, Dipon na Elvin, nawatakia mema. Asante. Na mange abereka okoreka na kati yabona litukole nene Dipon nasanya naga yoko nyoru mwanchoyo ojibono bali ira gochi akonyora abana chiwarongo. Ase ensemo ya Bible na abamate na barobwo bakuganiria amaya ase nyomo yabo na kurwa eira guchikogenderera kubasira Nturero twagokire turi no mungina na abaminto bekenyoro na barabo bajire kuyo mogeni oyo Dipon asanya ngogete itukori ara tarike meronge bere na isana na ibere ande aorokine na bamu abokuru se goja aorokirie gesambekia goje sa Bible kumuganeria maya sakogena nyuma aje maya twabaganiria maya nyasaba senia bamentere abaorokerekerekero kibakoboka kibagoso sae bamenye asobo gimabwobo Kristo obo gimabwobo chenu na baiko difo ni oproviri omosokiri setani oimokiri Yesu itoigoro Rwandizi TV twabaganeirie esabaria engia yobwanchani ase enyomo yabo ginko reporter ya Ndizi TV kurwa segeti kemega kyanya koe ime county ya Kisii Job Maangi. Biamano sana umarikito Job Maangi asogotwariganiria orobotero asenchira yobo ikirano. Congratulations sana ocha ase Mr. and Mrs. Dipon intumnigeta seniki TV tukubaganiria amaya ase enyomo yaino mwancho muriyeria gutikana nayo nagoskabosio ase orobotronde ni gotokwenda guika ase wodi ya basi butangare asingo kumenyana nigo egatia bamenye kurwa senseme yo babere bakwichanira egekorwa kyogerera chichi basari bere chikubwato kwa ase amatuko abwango iga no mugavana w'inchi ya Kisii Paul Simbarati kwa nani ngo baba kweneke mnani ngo babere bagoikirana ase chiabisi cha MCA asamatuko abere kubwatikanya ko chaka ase omurobere yo obete ko chakigwa askolende batarora amachibo wenete kolende ngo babere bakuboria abarekora sorgongo rwagusi kwimo kigetambukero nabigo kweneke mnanko enyoda bale chibasa richo chinga kibage kweroberia aso kuigora chiskuru ewike gocha moliketo kerubo Julie Norobotiro Asomoroberio bwo kwena na chibasari imeye county ya Kisii gochase chiwodi ya wodi ya boitangare constituency ya basi niga bamenyi benseme yo baikira sobunge asama tukabere abisi ya wodi korende mbaranyora konyora kende gyonsi
nigo bona abamenyi bensemeyo bamusabira umugabana bwe county ya Kisii Omosike Simbarati kubairira kibasari echo gose gwesoke no kubatebi ekikegenderete. Tulikuwa hapa jana siku yote sababu matangazo iliwekwa ya kwamba basaris singekuja pasipo Itangare ward siku ya Alhamisi. Wazazi walijumuika hapa jana mkia hapa saa 12 wakitarajia ya kwamba saa 2 gavana angefika alete basaris. Cha kusangasha ni kwamba tumengojea tangu saa 2 hadi saa hii. Tunaambiwa mara ako Bomachoge, mara ako Bogirango, mara amefika Nyaribari anakuja, lakini hadi saa hii saa 11 tushaona kitu. Sasa tuko na maswali tunauliza. Kuna wamama hapa na wazee wako na shida ya magonjwa, wako na pressure, wako na ugonjwa wa sukari, wanatumia madawa. Hiyo tangu saa 2 hawakubeba madawa. Walidhani watarudi nyumbani mapema waende kukunywa. Hii ni haki ya wananchi kweli? Kama gavana ako na issues na MCA wake, sisi hatuna shida na yeye. Mbona umize sisi kwa shida ya mtu mmoja? Watu wamepoteza siku 2 mfululizo. Abamenyi abo bono nigo basinyire buna bakwira abana babo kiskuru ikiagera kibasari echo basemereti mbarewa. Sasa usuni ni kwamba Jumatatu shule inafunguliwa. Gavana tunauliza tutachukuacha watoto shule? Ulituambia utatupea hiyo cheki tuchukulie watoto shule. Sasa tutafanyaje gaki gavana? Tuone huruma gaki utusaidie. Hatuna pesa ya kuchukua ya kurudisha watoto shule. Tusaidie. Gobono bamusabire umugabana kubakonya n'abarayi bensemeyo kubarusia sobosoku chinga kibasariri chinga kichabo na kubaretera kibasari. Ni kwamba sisi kama wananchi wa area for sure like everything is in a mess. Every day we cry, every day we just do our best for RMC, for RMP and the rest kindly. So our governor kindly from Kisii County, please just to like be with us like any kind of county governor, whichever place in Kenya, our dear governor. So from the area region MP, the area MCA, even the area governor kindly. You have totally messed up with our feelings at all. We have been here since yesterday. Also today we are here, but nothing has been totally done. You said that you are from Bomachoge, from whichever place you are, kindly address the nation, address us all. Youths, wazee hawa pia na mama wako area. Monday shule zinafunguliwa. Most of our parents they rely on these checks from this home service ikopaji hapa kwa nyuma yangu. Kindly do the necessary from today, tomorrow even this Sunday. Before Monday, kindly give us a very clear forward, a very clear way so that for us we can know what's the real happening between you and this area MCA. Ngo report rigetaseni Kandizi TV korwa ward ya Boitangare constituency ya Bobasi editorial Njuli Kerubo. Mbia mwana sana umarikicho Juli Kerubo asogo twariganiria orobotioro. Oscar mutu asorobotioro ni gongo kumanyabuna ni go aborokigwa abobekera seikia elibweye mochi mekianda ne merongo kianda na kianda apa bete bagokora ekosia nursing ase skuru ya Kakamega KMTC baimugetiga tambukiro nabo yokorigania asiba bete bagotwara egeikaro na gochakia ekyombe ekyokerabige kubasira ase okwegenderia asobugima bwabo nonya nabo nigo babete bagusigetana asokweneke bnankomenta bali ebirengo by'ekisemi elinde kwenekia obokoleri obuya ase obugima bwabo chinga kicho boigo nigo babere bagosemia abantu kweneke bnanko babali maiso anene chinga kichiga embule nyinge egendete kwenekigwa orobotioro asenchira iyo bikirano. Magega yogosoma ase skuru ya Kakamega KMTC aso mwaka bweliwe ya mochi mikianda emerongo kianda nigo aborokigwa bekosi ya nursing abo abakoroba bakumirana elyokomanya ngaikera oyomo aikire aso bugimobo okwana nigo bairera ekerenga kegeikaro ekyo torege gasomo chiwo Jeremia Ogweri at the alumni ba Kakamega March 1999 class bakolete nursing etwija kumirana na komanyana nganga itwikire ne chigas cheito kero mondo nga yikire na ande bono ekerenga gitu nkeringa
etutaite kuanza ekiombe kuumira naga igasomo chioyo etwaruti kaunti mbalimbali nigo bachakia ekiombe egekera basire goikerania obokoreri nonyara bo nigo babagochora abarai abaratinye obokoreri bw'ekiombe kyo bono twabire tukuna kugamba ase WhatsApp group lakini tukararambia tumirane erinde tubange na kituranyare ko batogokonyana ase njinjera ao ase chinga kichigo cha guchi ase litukuria rero twanyara ko batogokora tuwanse kiombe na gokoro obochori bwaito abu twanyara gochora ebyongosi byaito yuge chokonyara ko bigotora ase kiombe keiga era twarangambia so kumirana rero egere tusange eng'ana era tukonye gochi moto anto chake kiombe buna bagusi anto genderere mutu next meeting yo toka bwatu mutinyu nane kora ngina litura kwana mangana mange tinga kiecho boigo nigo bagokera obokoreri bwabo nonyena bo nigo basemia abantu gwetanga korwa ase amaroire tinga kiechiga chimbura rero gotwomerana na colleagues bali twarenge college emo asenginti yo gosoma twagasomire tinga kiabeire chinyinge twarangambia tumerana asenginti yo kwana igoro yo gosoma bwaitu na ase tokoregas nande bono muna muroje tinga kiabeire chinkongwiga karo korigereria mbura yabeire nyinga kenyengima togosaba abantu baitu noe na ngaiga banyare kwibwatirana na goekonya senginti bintu byabeire bikongu erinde bawe pukama rwaira amange asensemo ya baibori nigo babasegeta na kogokera egetambukire kyo bachakia elioko egendereria ase babagania kogendera no moyoyo egentege mwachakire mogenderere mubaise kugetigira njiro ndetabaita moyo na intwe karo tugwete mogenderete igero mogoko monene nande oboro buya muroche nse twaikire yabeire enkongu nonyo no kurigia onyore besa yo gosomeria abana tinga kiechiga embure nyinge egendete kwene kigwa nigo abantu babere bagosemigwa ko bamaiso eri gwetanga korwa aso koirwa na mache twabasabiri ngano na sima gukora kigasi kyeino mubwate kigasi kyeino na magoka maya mo kigendi buya ligere okibosi moche konyara ko bamogokonya abana baino naende muroche mbura buna yabukire mwerende kobwa mano chindoche konya tambuka chindoche moroche bono muna chindoche nabo gochigweto kage muna nene okage muna ne yana segeto gweta igasomo gokore kumbe na macharo ako Frida Kerubo, Ndizi TV. Mancho murigereria kurwa soroboti uruni na ikiro moelio bamangana maya asebire biga kurinde toskata nyegera chikoraga chinsa isato ayona mange no nyara sinchira iyo wekirano nabakwenda kutubwatia asinse mo chichi mitandao asinse mo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga asinse media YouTube gwetera Ndizi TV News asinse mo ya website nabakotanya gwetera www.ndizitv.net ireterane Frida Kerubo nolio kaneke buna chibi chane iliogire kwikira sole asenchira ya bene nere Petra Mukeira sinse moche biarkalia niko tokobwatanere Lydia Museto sikatonyegera nkwire nanda segeke kerobosio elinde tobetogo sanganere Dr. Kena Moses genda gutwara bulgelio byemigeta seni kya Ndizi TV obona bubwansu obomugusi